Get the point, take a step forward. Omanyete buna twaragendire chiwiki echi ibere, igo twabeire tokonya gokwanera amarwa ye echang'oka. Abanto bare chipaa babase gokaga ng'a barabwo mbuya bare. Omanyete nonya nabare chipaa nabarabwo gokoa hatarini, into ebuku etebe, mosomi moyo are. Omanyete nabo baria bande barakage ng'a tobaonerete, bakaga ng'a ekero kende togosoma amang'ana atarikiri ase ebuku, nonye mbaria be chiGuinness, Napoleon, chiPrisina, imara kama simba, pambua ng'etebe 29 verse 23 to 35 Proverbs. Abwo mbaria bakonywa riachenire, yaani omogambi akominyokia ababecha ng'a obaikie ase gete, orwe ororo obaake efaini obeka chibesa omouko, ocha konywera ayachenire. Banchane roho bono. 23 verse 29 bono. Ning'o oyio ore nobobe? Ning'o oyio ore nobobe? Ning'o oyio oichanete? Ning'o oyio oichanete? Ning'o oyio okorwana na kwerera? Ning'o oyio okorwana na kwerera? Ning'o oyio oakirwe chingoma? Ning'o oyio oakirwe chingoma chitagwenerete aakwe? Ning'o oyio obariiretie amaiso? Ning'o oyio obariiretie amaiso? Na abanto abwo bakona-konywa edivai. Na abanto abwo bakona-konywa edivai. Ase chingaki chintambe. Ase chingaki chintambe. Na abwo bakona-korigia. Na abwo bakona-korigia. Konywa edivai. Konywa edivai. Yochoganirie neyende. Yochoganirie neyende. Tobaisa korigereria Bono baria edivai. bakonywa edivai yochoganirie neyende omogwekano, imara kama simba na Coca-Cola, Napoleon onye kare goochoganigwa nonde, bono baria bagoochogania richiko bibiri neruete, egoteba ng'a tobaisa korigereria edivai Koyabaririre. Koyabaririre. Ekero ekobera. Ekero ekobera. Ase egekombe. Ase egekombe. Na koirana inse ng'ora ng'ora. Na koirana inse ng'ora ng'ora. Omoerio nigo ekoroma. Omoerio nigo ekoroma. Buna eng'iti. Buna eng'iti. Na korasa buna rirubi. Na korasa buna rirubi. Igo gokoba moyo. Aye onye gwanchire goochogani, tobase bono korigereria oo. Aye Miami, erinde orengererie ng'a ase ekare bono yapoirie, osiibe, ekero asiibire omaete arenge buya, bono agosongora rigoti, ekiagera bono ya rirubi riasoire. Naende omaete nacha konyora iga, abangwana aba b'edivai, ebinto biria okorora akorakora, yaani okonyora ako yaani akorusia nonye ne chianga, okonyora akorwana chisegi, Omanyete tari ere okorwana, chicheche chiria mokorora bagokora, tari barabwo bagokora, ekasibire, ekanyure, naki kebwate omochando 20 verse 1 Proverbs. Edivai nigo ekorenta echeche. Edivai iga ekorenta echeche. Ekenyugwa egetindi nigo gekorenta eriomana. Ekenyugwa egetindi, egetindi gose kegotindia? Ekenyugwa egetindi nigo gekorenta echeche. Omanyete omonto ona gokora buna echeche, ona gokora buna echeche, orwa omoerio okorera korwanigwa. Naki yaboreria ng'a ning'o oyio ore nobobe, ing'o oyio oakirwe chingoma chitagwenerete aakwe. Omanyete Bibilia ekorwa omwongoso iga ase abanto baria bakogenda epaa, tobaise gochenchia epaa ng'a nkwanywete bakagoaka. Omanyete tokoreti 35 eria twaansete. Ntambatebi, tabaise gochenchia epaa, mokastoma mbogenda paa ang'ao. Aye nigo orateebe. Nigo orateebe. Nigo bang'agete bororo. Nigo bang'agete bororo. Korende tinyigweti bobe. Korende inche tinyigweti kende. Nigo bangwanetie. Nigo bangwanetie bokong'u. Bokong'u. Korende tinyigweti kende. Indi ngocha koboka. Indi ngocha koboka. Ng'ende korigia eyende. Ing'ende korigia eyende. Nabwo aba bakorusia chi chiroki, yaani okoigwa agoteba ng'a inche gaki aria ee, mosubati nare aria oria bwa ecounter, agwake ebiboke ebiroro, lakini omanyete inche nanarire oo, omanyete tari ere bwanchete. Nabo amariko ateba, indi ngocha koboka, inche gokora ng'ai? Ee. Naende aba, nabwo baria okoigwa bakonya goteba ng'a, ing'etuoni buna inche, 5:22 Isaya. Obobe nobwabo. Obobe nobwabwo. Abwo bare chituoni ase okonywa Abwo bare edivai. chituoni ase okonywa. Agoteba ng'a inche chigini siga chiakea isano emo. Igo nonya neng'ochoganeti tari ero yoka. Alafu. Naende bare abaremu. Naende bare abaremu. Ase ogwochogania amo. Ee bono. Ebinyugwa bigotiga. Inki rende bono? Ate ng'a omonto omosacha iga tokonywa esota yoka, gwaochogania, naende tokonywa amarwa aya amo, naende kwa neba rigori, abanto baye nabarara nchara, Gicha, abetuani aria epaa, erinde baria bamokumie ng'a nere tari inse. Bono buna bakona kogokumia igo, omoerio naye nobakumie. Naki gekogera Bibilia egoteba ng'a omonto bwanchete emegoko, omonto bwanchete edivai, omonto bwanchete yaani kona gokora kora ebinto bitabwati magoro, goika abe omotaka, 21 verse 17 Proverbs. Omonto bwanchete emegoko. Omonto bwanchete emegoko. Goika abe omotaka. Igo ebeterereti, goika obe omotaka. Gekogera ogotumia chibesa chinyinge ase okonyonsia abasacha bande, gwatumia chibesa chinyinge ase okonyonsia abakungu bande, erinde kwerana gochinka bosa. Baminto nonya nekero orakwe, onye mokao ore omonyerere buna eusi, akoragera okoragera okomo, one touch, ekenyoro kemotantane. Yebono. Alafu. Na oyobwanchete kwegokia nedivai na amaguta. Oyobwanchete kwegokia nedivai na amaguta. Takoba omonda. Tokoba omonda nokuma. Naende omaete, Sulemani oyio naende nabo agoteba iga, Abanto banchete korenta emechando chinka chiabo, obararore ayare bosa, 11:29, Proverbs. Omonto okorenta emechando ase enyomba yaye. Omonto okoreta emechando ase enyomba yaye. Nigo aranyore ayare buna embeo Igo bosa. okonyora ayare buna embeo bosa. Oyore omorai nigo arabe omosomba. Oyore omorai igo arabe omosomba. Bw'omonto ore nenkoro y'obong'aini. Bw'omonto ore nenkoro y'obong'aini. Omanyete naende, nacha konyora ng'akani, omonto omoriri, nomobekerani ase ekonume, omoswagerani nobori, obori igo borarue amakongo, lakini omong'ong'o oyo oro nabo ogosoka buna orenge, 27 verse 22 Proverbs, noo amang'ana ayio are. Yaani nomotebe ng'a gaki, aa ase gwaikeire, otare gotigera iga amarwa aya ngogoita are, gaki ase gwaikeire, otare gotigera iga ng'a kwarabokirie enka, takoigwa. Omonto omoriri nomobekeranie ase ekonwa ime. Omonto omoriri nomobekeranie ase ekonwa ime. Omoswageranie amo nobori. Omoswageranie amo nobori. Oboriri bwaye tibogosira. Oboriri bwaye mbogosira. Yaani notwanga, otwange kabisa. Abari barabwo nabo bokoba, lakini ere agocha buna arenge. Bono gokona koba oo, gokona koba abwo ase ekonume, aye kare aboo, lakini oinyore ng'aki rituko erimo ngokumia ore saa kumi etaraika. Abakungu baria bakobaereria barabwo rende, abakuki ibere, ebibugu ikomi na bitano. Obobe nomo nobw'omonto oria. Obobe nobw'omonto oria. Okoa omonto onde ekenyugwa. Okoa omonto onde ekenyugwa. Giochoganirie nobosongo. Giochoganirie nobosongo. Kiamotindia. Kiamotindia. Erinde anyare korigereria. Erinde anyare korigereria. Obogetirianda bwaye. Obogetirianda bwaye 16. Aye nigo gwaichoire nobosooku, ribaga ri'ogosikwa. Oyo nomonto omosacha osikire, orenge emeremo oritayete, bono rero ribaga asikire, rero nobosooku obosa. Aye kanywe, Aye kanywe. obe omonto otarogeti. Obe omonto otarogeti. Omonto otarogeti imbo akamwana karia gatarogeti ng'aki tokorakarama? Aye agaisia. Alafu. Egekombe ki'egesusuro kere ase okoboko gw'okorio Ee bono. kw'Omonene nakegochere. Goika kegochere egesusuro. Na obosooku mbotube obonene bwao. Naende bono nagenda nyagitari akanigwa naki oakoire ng'ora, okorora ng'a amarwa aya asariri riini akorire gose naki, yokoigwa akoboria ng'a magokoro na sokoro naro bakinerete, naro abaitete. Bono baria bakonywa, nigo buna amariko agoteba, 48 verse 26 Jeremiah, Aye iga kwanyure kwarokire, igaragari igoro. Igoro riria ore omonywa asiri. Kae Abamoabu banywe batinde. Kae Abamoabu banywe batinde. Ekiagera baimokereirie igoro. Ekiagera baimokereirie igoro. Mamincha y'Omonene. Mamincha y'Omonene. Barabwo mbaroke. Barabwo mbaroke. Naende Begaragarie. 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 Ime ase amaroki abo. Ime ase amaroki abo. Abanto mbabasekerere. Bono bono aye gokonywa, onye kwarokire inse abwo, naende egaragarie igoro, ekiagera rende abanto mbagosekerere ng'a one omonto osikire, ogokora ebinto binga buna ebi. Igo naye gokoba moyo, chora ekere ekiya. Barwa gento kende omonto aranywe agende arine borere arare, gati iga akonywa, arwe ororo amosamba. Naende omanyete emibiri neruete richiiko ase abanto aba bakonywa, ebe echang'a, ebe eginisi, 5 verse 11 Isaya. Obobe nobwabo. Obobe nobwabwo. Abwo bakoimoka mambia chuni. Bakoboka entuko okonyora akonya koiriira abarachete bosa iga atabwati meremo ang'e nefaansa abwo, ang'e nekerabu nse abwo. Baminyoka gochia konywa ebinyugwa Baminyoka gochia bigotindia. konywa ebinyugwa bigotindia. Abwo bakogenderera kobera Abwo abwo. bakogenderera kona-kobera abwo. Goika obotuko bokia. Goika obotuko bokia. Erinde edivai Ng'a saa tano tanya korwa saa sita tanya korwa yaani ng'a nare tana korwa ekerabu, yaani erinde eri kiga. Erinde edivai eyio y'abasomba. Edivai eyio y'abasamba. Na kobaonchorana. Na kobaonchorana. Yaani omonto akoyioka, ende ekoyioka, omong'ina omanya konyora ribaga oteba ng'a ntaganto akwo akaya tobeke monwe, ngotoretera are amarwa ayio agenda konywa, ntatobeka beke monwe tomoganye na esuguma. Omaete amarwa nabwate richiko, amarwa tabwati oboamate na esuguma. Yaani abageni naende torabakora, otebe ng'a mbore nere taikoigwa oria, nere nkomobekera naende enkendu. Bono buna okona konywa, okona esuguma enkendu, gwasamusa, tokoigwa ase erochi gochia kwarara, naende mambia kwabokera, naende gwakora gose ng'aki, aye chibao chikorosia esanduki yao oo chiomete, eke getigarete na agankoro gakona goaka iga, erinde erio osoe igume, omogano oyio okore ng'aki? Oere. Bono bono baria bakonywa ayachenire, na baria bakonywa ayatacheniri, ring'ana nerimo. Isaya isano ebungo ikomi na bine. Ase ayio. Ase ayio. Ase abakure. Ase abakure. Atonire. Atonire. Na gwasamia omonwa. Na gwasamia omonwa oye. Goetania ekerengo. Goetania ekerengo. Na abare nobonene ase Bono omochie abare oyio. nobonene ase omochie oyio. Na emeganda Na emeganda ere aroro. Na ebiombe bire. Na ebiombe bire. Neburuburu. Neburuburu. Na bonsi Na bonsi abagochenga imeo. Mbatirimboke gochia ase agwo. Nao bagotirimboka gochia. Riraba riatonire, rikonya koboria ng'a kayio okirigiti are, kayio omete are, kayio ontugi are, kai getugi are. Omanyete naende egekone nkeri ng'a nabo ogokaa abasacha boka bakonywa, mpaka abakungu, manya omokungu ore moyo obongo bogoaka, okogwa kobore ng'a nani kama mimi? Igo nekero atindire. Omokungu buna oyo, ng'ai oroche aramanyere ng'a abana mbaserigwa, abana nkoragera bare, naende okoigwa bakong'ainana ng'a omaete, ekero tonywete twensi, ng'a igo nari tokonyara gobalance. Bono omokungu akonywa gochia, omosacha onywa gochia, naende omaete nacha konyora iga. Ekero omomura bakonywa na ise, ekiagera omomura abwate chibesa, nabo akorama ise. Ata ng'a bekere omoisia oria ekerasi. Naende omoisia o Sumaili ng'ora igo buna etoyi ekorwa ng'umbu etaraika Kenya, aye o Sumaili ng'ora igo obekerwe ekerasi. Omanyete nacha gokumia Bibilia ni msumeno, ng'a ekero omonto are omonda, yaani iga iga akoba eposi ya omotaka, 22 verse 7 Proverbs. Ng'ai naro? Omonto omonda. Omonto omonda. Nigo akogambera omotaka. Akogambera omotaka nchera ende yonsi. Na omonto ogosaba aegwe esingo. Omonto ogosaba aegwe esingo. Nigo akoba omosomba Akoba omosomba bw'oria omoa. Ekiagera bono goika abe ense, goika arare ense, egiagokwana nakio agotegerera. Naende onye onye kore omonywa asiri, aye kanywa mpaka otabatabe. 25 verse 16 Jeremiah. Omanyete naroche YouTube ng'o ng'a omorai bwa abang'ina, ng'a agochogania esumo na gento ki? Motagenda YouTube momaeti, ng'a agochogania esumo na amarwa, omo omorai bwa abang'ina. Bono ngasinywa komanya, omorai bwa abang'ina oyo na oyo dini ki, ekiagera abang'ina na abange, na echidini ng'aki chire, echinyinge, ngasinywa komanya ng'a oyo na oria ore ekanisa, okona gosiba bike. Biria bia Timotheo, nere oyio bwebete, omanyete chingaki nchire chigoika Nyasae ogosokia arabu. Ngosoma kwarenge eyio gose? Barabwo banywe. Barabwo tiga banywe. Batinde. Batinde. Batabe-tabe. Batabatabe. Babe buna chiosi. Babe buna chiosi. Ase engencho y'esegi Ase engencho ndarente y'esegi ndarente igoro ase bare. igoro ase bare. Igo baria bakonywa, tiganywe mpaka atabatabe, yaani iroka kabagotira egetiro bangokia, atabatabe aigwe ng'a obwatire buya ogochia gotaka gotira otereri. Mate tari ere bwanchete, keria kere ime naki kegotereria. Bono nki Omonene agoteba ase egetabu gia Isaya eyemo ebungo kumi na nane, Igoro y'abanto abwo bonsi nasomire. Omanyete bono assume ng'aki, nabo ekonyarekana monto tari mo yaani tari ng'a isiko agategererete amang'ana aya ya okonywa, nabo naende omonto akoba ekanisa, naende oiba ogenda gochia moino, naki nayarentera mogaso igoro naki, aye ribaga okona kwebisa, genda mogaso igoro omanyekane nki bono riaria kiarenge oo, igoro tekomanyeti. Omonene nigo agoteba iga. Omonene iga agoteba iga. Ninchwo toga- togamberane. Ninchwo togamberane. Nonya ebibe biaino biabareire. Tai mang'ana kwanyure baka omobere osarekire. Mbisibigwe birabe se. Omonene nasibie ebibe biao birabe se. Bibe buna amagena Bibe embura. buna amagena embura. Nonya biabeire ebibariri Nonya riburure. biabeire ebibariri riburure. Mbirabe se. Mbirabe se. Bibe buna amarionya. Bibe buna amarionya. Amarabu e ching'ondi. Amarabu e ching'ondi. Igo Omonene nakoganetie, erinde mogamberane, erinde erio asibie ebibe biao, tai mang'ana omobere osarekire, tai mang'ana kwarentire chiasara bwoo, tai mang'ana abanto bao bagogokumia. Omanyete nache konyora iga, ekero omonto omoibori are omosigo ase enka, O baria bande baria bachandegete, abakona komosabera ng'a ee Nyasae, otare gwancha otokonye. Omanyete ekero Yona are ase emeri, ekero Yona are ase emeri, iga abanto baria ba emeri baboretie ng'a kera omonto tiga anga asabe enyasae yaye, Yona ere agatebiwa asabe Nyasae. Yona agateba ng'a inche nimoirogete Nyasae, naende inche nomoiberania. Bakamoboria, Ng'aki ere? Ng'a yaya, inche nagerire amang'ana aya achire. Naki bono oroche rende? Yaani agakaga negosori, ng'a mbwate mondute nyancha, agakaga negosori ere. Bakamobwata, Nyasae agachiika enswe, yaani riria buna aika nyancha, yaani enswe eria iga ere tayari, Yona agachwaya gochinda y'enswe. Omanyete nonya naye nabo erabe ng'a omochie oo nabo bakonya gogosabera ng'a Nyasae otare gwancha ototore egurube eye, tokonye gaki, kararue ogote amakweri nabo are, otare gwancha nonya na amarwa aya amoite, anywe achie too, erinde amoite. Ko bono bata kabakona gogosabera, otare koigwa eriogi erio ochiche, naye oramenya, gote ense mbono ekare. Inchuo naye oramenya. Amang'ana y'amarwa aro, naende riria nagotebia iga, Oyoratake gogoita, akoraganye oratinda, Second Samuel chapter 13 verse 28, noe amang'ana ayio are. Agokoganya oratinda, agoake ekengiringicha, basi rende oboche bisinini, ayande atigare rende amang'ana ayio aere gochia abwo, ooroke mocheri, naintwe tobe igaa torosie emeroberio y'amang'ana ayio aere. Abisalomu. Agachika abasomba baye Agachika akabatebia. abasomba baye akabatebia. Morigererie ekero Amunoni. Morigererie ekero Amunoni. Anyure Anyure atindire. Na moigwe ekero. Naende moigwe ekero ndabatebie. Ing'a moake Amunoni. Ng'a moake Amunoni. Erio agwo momoake kegima. Erio agwo momoake kegima. Momoite akwe. Momoite akwe. Timwoboa. Timobaisa kwoboa. Inche nabachika ng'a. Inche nabachika ng'a. Mokore bo. Mokore bo. Mobe abakong'u. Mobe abakong'u. Na abaremu. Ande mobe abaremu. Igo gokonywa, okoraganywa oratinda, erinde okorerwe emisa, omogano oyio okore ng'aki? Oere. Erinde baria bare nka, abang'ina omanyete intwe okorera gwaito okore chisamburi ibere, kwararera rera iga riria abanto bachire. Naende riria kwarorire ng'a nyigwete rende bakire, inko nainche nkire nki bono nkorera nakarara, onya mbono ngaete onde riria amariga iga aerire omotwe. Bono omong'ina orerarera igo, amariga acha make, ayande atigare ekiagera enchera aramoreriri korwa amagega yaisanire. Igo Nyasae oito tiga atokonye, baria togosiba aye kanywe, agoite, kiagera naro aragoite. Baria bakonywa, Bibilia yateba ng'a inchuo togamberane. Naende Nyasae taigokorera monto kende nyuma atarakwana amang'ana aye ase omonto aigwete namato aye. Imbanto ki Nyasae agotumia abakwane? Amosi isato ebungo saba. Ekeene. Ekeene. Omonene Nyasae. Omonene Nyasae. Tagokora ring'ana rinde Tagokora ing'ana rinde rionsi. Ritang'ani. Ritang'ani. Ataramanora. Ataramanora. Obobisi bwaye Obobisi bwaye ase abasomba baye ababani. Ababani. Naki gekogera twachete aa, tokwane amang'ana aya, onye nkwana koyaigwa, oyaigwe, erinde eri gokoyachaya, orore enyangi etari moimari. Igo Nyasae tare gokorera kende korwa agwo magega, ekiagera nkwana koigwa mang'ana aya. Bono chidakika chitigarete, nkorenta nde Esabato. Rero Ijumaa, nkwearigane tore ase eng'encho y'Esabato. Amaswali naro okonyora tokona kweboria amange amange amange. Aye straight, ribaga okona koboria amaswali amange, boria ebuku. Naende, gokoboria ebuku, soma. Buna bono ng'ai Esabato yachakerete? Mochakano ibere, ebibungo bibere na bitato. Ekiagera omochakano eyemo iga ekoreta omogano buna Nyasae atongete ense, erinde omochakano ibere yareta bono igoro na ense biaikeranigwe. Inki gekaba? Ase rituko ria gatano na kabere. Ase rituko ria gatano na kabere. Nyasae agaikerania emeremo Nyasae yaye agaikerania yonsi emeremo yaye yonsi eye konya akorire. eye konya akorire. Ase rituko ria gatano Ase na rituko kabere ria gatano na kabere agatimoka agatimoka korwa ase emeremo korwa yaye ase yonsi emeremo yaye yonsi eye konya eye konya akorire. akorire. Nyasae agasesenia rituko ria Nyasae, gatano na number kabere. one, agasesenia rituko ria gatano na kabere. Akariatanana. Akariatanana, yaani Akarikora richenu. akariatanana korwa ase amatuko ande, akarikora rikaba richenu. Igo gokoba moyo, manya ng'a rituko ria gatano na kabere igo riasesenigwa, naende riabekwa ensemo korwa ase amatuko ande. Ng'ai oramanyere ng'a rituko ria gatano na kabere n'Esabato? 23 Verse 3, Leviticus. Ase amatuko atano na rimo. Ase amatuko atano na rimo. Mokore emeremo yaino. Mokore emeremo yaino yonsi. Korende ase rituko ria Korende gatano ase na rituko kabere. ria gatano na kabere. N'Esabato. N'Esabato. Rituko ri'ogotimoka. Rituko ri'ogotimoka. Rituko ri'omosangererekano. Rituko ri'omosangererekano. Bwatananirwe. Oatananirwe. Ase ogosasiima. Ase ogosasiima. Timobaisa gokora emeremo Bono yonsi. tokora meremo ende yonsi. Erio nerituko ri'Esabato. Eri nerituko ri'Esabato. Ri'Omonene. Ri'Omonene. Ande onsi. Ande onsi. Ase moramenye. Ase moramenye. Igo rituko ria gatano na kabere neri'Esabato. Yaani egento nkero yaani kerikire ebuku, twasoma, naende rituko ria gatano na kabere Esabato eyio, omonto omana orochi korora omorwaire, akaigwete ewiki engima. Omonto omanora, ogenda ochia gokora ebinto biaye, ng'a naigwete ng'a makomoka okure, ng'a bono nkaborwa oyo tokogenda komo, naende bono nkaborwa ribaga, bono esabato nari naigwete abanto baminto bakogenda, igo nainche esabato nari nkogenda. Aye! Inki otari gosomera Isaya hamsini na nane ebibungo ikomi na bitato? Abanto abwo nigo bagoteba. Aye Mose, gwaansire gosoma ebinto biao? Igo gwaansirie ebinto biao. Hamsini na nane ebibungo ikomi na bitato Isaya. Koratange Ee bono. okogoro kwao ase rituko ri'Esabato. Koratange okogoro kwao ase rituko ri'Esabato. Na bwetange tokora amang'ana Na ao. bwetange tokora amang'ana ao. Agokogokia ase rituko riane Agokogokia ase rituko richenu. riane richenu. Korakore Esabato ebe omogoko oo. Korakore Esabato ebe omogoko oo. Rituko riria richenu ri'Omonene. Rituko riria richenu ri'Omonene. Rituko ri'ogosikwa. Rituko ri'ogosikwa. Korarisike otari kobwatia chinchera Korarisike chiao otari omonyene. kobwatia chinchera chiao omonyene. Gose kwerigia, gose Gose kwerigeria kwerigeria. aya agokogokia. Aya agokogokia. Na tokwana amang'ana atagwenereti. Tokwana amang'ana atagwenereti. Rirorio nonyore omogoko ase ende inche Omonene. Ee bono. Na inche ningoetie ase ebitunwa bionsi Omonene agogoetia ase igoro. emechando yonsi pi y'ense eye. Ekiagera orendete rituko riaye. Nkoe omwando o Yakobo. Akoe omwando o Yakobo iso. Sokoro yao. Sokoro yao. Oyorie. Oyorie. Igo gokoba moyo, otange okogoro kwao, naende gokoba ime y'Esabato, orende amang'ana ogokwana. Korakore Esabato ebe omogoko ng'a inche gaki, rituko ri'Esabato aro, nondigi, tokonyora, aye enyore ekanisa. Korakore ayio, Riaria Omonene ngogoetia are ase ebitunu, lakini korabeke rituko ri'Esabato ribwekane ayande, ngokumia ore buna engoko ekumeti roche. Igwa, Esabato ng'aki bono yarugwa? Igo yarugwa koba ekemanyererio gati ya mwanyabanto nang'o? Na Nyasae. Ng'ai arikire? Ezekiel 20 verse 20. Morende chisabato chiane Eh. chibe chinchenu, Chibe chinchenu. erinde chibe ekemanyererio ase Erinde egati chibe yane ekemanyererio nainwe. egati yane nainwe. Erio nario moranyore. Erio nario moranyore. Komanya ng'a. Erio nario moranyare. Erio nario moranyare komanya ng'a. Komanya ng'a. Inche ninche Omonene. Inche ninche Omonene. Nyasae oino. Nyasae oino. Torende chisabato chiaye, ekiagera nigo chire ekemanyererio gati ya Nyasae na mwanyabanto. Inee! Esabato nigo yakoretwe ase engencho ya mwanyabanto, gose mwanyabanto ase engencho y'esabato? 2 verse 27 Mark. Mark Mariko. Ng'aki ere? Nachire New Testament bono. Gasoma iga. Eh. Akabatebia. Akabatebia. Esabato nigo yakoretwe ase engencho ya mwanyabanto. Esabato igo yakoretwe ase engencho ya mwanyabanto. Tari mwanyabanto. Tari mwanyabanto. Ase engencho y'Esabato. Ase engencho y'Esabato. Igo aye gogotato bagatimoka buna yachigetwe 23 verse 54 to 56 Luka. Akayoikia. Eh, inche nateba 54. Nigo riarenge rituko ri'okwearigania. Nigo riarenge rituko ri'okwearigania. Na Esabato egachaka gosoa. Na Esabato egachaka gosoa. Abakungu abachete amo nere korwa Galili. Abakungu bachete amo na Yeso korwa Galili. Nigo batunyanete korwa nyuma. Igo batunyanete korwa nyuma. Bakarigereria oboina na buna omobere. Bakarigereria oboina na buna. Omobere oye. Omobere oye. Bwareretigwe. Bwareretigwe. Bakairana. Bakairana. Bakaroisia amanukato. Bakaroisia amanukato. Na amaguta ye Na rimisu amaguta ye rigiya. rimisu rigiya. Ne rituko ri'Esabato. Ne rituko ri'Esabato. Bagatimoka buna Bagatimoka yachigetwe. buna yachigetwe. Iga Esabato igo yachigetwe abanto batimoke, ing'o onyechigete? Nyasae, ekiagera nere nario akorete ng'aki? Nario atimogete. Inee! Ng'ai bono oramanyere ng'a rituko ria ritang'ani ri'echuma indi? Abakungu aba kabaika, banyora Esabato yasoire, bakairana, barosia amanukato, ngocha bakare Jumapili, rituko rie ritang'ani ri'echuma bono, gatwarure Esabato, 24 verse 1 Luka. Korende rituko rie ritang'ani ri'echuma. Bono kabagocha rituko rie ritang'ani ri'echuma. Kobogokiamoka. Kobogokiamoka. Abakungu baria bakagenda ase oboina. Abakungu baria bakagenda ase oboina. Bakaira amanukato aria. Bakaira amanukato aria. Aya Ayabebegete ang'e. Bakanyora rigena riria Bakanyora rigena riria riatigerigwe. Korwa ase oboina. Korwa ase oboina. Korende ekero basoa. Bono ekero basoa. Tibanyora omobere bw'Omonene Yeso. Imbanyoreti mobere bw'Omonene Yeso. Ekero baichanete ase aya. Bono kabaichanete aya. Rora. Rora. Abanto babere bagatenena ang'e Abanto ase babere bare. bagatenena ang'e nase bare. Beboyeti chianga chikomeka-meka. Beboyeti chianga. Chikomeka-meka. Chikomeka-meka. Abwo nabamalaika. Aye noratigere igo. Egento eke nengeri naki? Rituko ria gatano na kabere n'Esabato, rituko rie ritang'ani ri'echuma n'Jumapili. Ebuku iga ere kiria, naende oinyore iga, Esabato ase amachiko ikomi ya Nyasae, Esabato nekorete ng'aki? Naende amachiko ikomi ya Nyasae nere onyarigete nekiara kiaye, igo ng'a origete Esabato nekiara kiaye? Nyasae. Ng'ai amang'ana ayio are? Deuteronomy. Deuteronomy 9 verse 9 and 10. Deuteronomy nokoiranerera. Ekero inche natiirete gochia ase egetunwa. Oyio Musa ogokwana, ekero atiirete gochia ase egetunwa. Igoro koegwa chibao chiria chi'amagena. Gochia egetunwa igoro koegwa chibao chiria chi'amagena. Chiarikire okobwatana Chiarikire okobwatana kw'ogotianania. Koria Omonene akorete nainwe. Koria Omonene akorete naintwe. Nkagenderera kobera ase Musa egetunwa. akagenderera kobera ase egetunwa. Igoro ase amatuko emerongo ene. Akabao ase amatuko emerongo ene. Omobaso na obotuko. Omobaso na obotuko. Tinare koria kende. Inare koria kende. Gose konywa. Gose konywa. Omonene akang'a chibao chiria. Omonene akamoa chibao chiria. Ibere chi'amagena. Chibere chi'amagena. Nyasae arigete nekiara Nyasae kiaye. arigete nekiara kiaye. Nigo chiarikire amang'ana Igo onsi. chiarikire amang'ana onsi pi. Omonene konya akwanire nainwe. Omonene konya akwanire n'Abaisraeli. Agwo Igo ase. gokoba moyo, manya ng'a amachiko ikomi a Nyasae igo arigete nekiara kiaye ase rituko ri'Esabato rikorete ng'aki? Naki gekogera okong'anya eye, ekero Musa achire anyorire ng'a Aroni naende obaroseirie akamori, naki gekogera na agotinera amachiko onse, gatineire akorire, naende Nyasae omotebia ng'a naende bacha, naende orete. Tamotebeti ng'a bacha, ochomanie ayio ateka, erinde okobi korwa moino gocha. 34 verse 1 Exodus. Omanyete ebikwero nabo ere kiria. Tebiseti kende. Naende buna okona konyeiba chire otari gosoma, buna okona konye ogosoma naende gwakora mamincha, ero nabo eteneine. Neno la Mungu litasimama milele na milele. Bisicha biria biong'a binyauke, omochando toiyo, obonyansi mbwome, lakini ring'ana ria Nyasaye rirario, nonya na enuguta tegoeta. Soma bono. Omonene agatebia Musa. Omonene agatebia Musa. Baacha chibao chi'amagena. Baacha chibao chi'amagena. Ibere chire buna chiria chie Ibere chire ritang'ani. buna chiria chie ritang'ani. Na inche nindike ase Na chibao inche echio. nindike, Omonene arike, tari Musa, nere narike ase chibao echio. Amang'ana aria arenge ase chiria chie Amang'ana arenge ase ritang'ani. chiria chie ritang'ani. Echio gwatete. Chiria chie ritang'ani, Esabato njarenge ororo. Naende iga akorika, naende arike Esabato ekore ng'aki? Ebo. Naki gekogera Exodus bono 20 verse 8, Bibilia egoteba ng'a riinyore rituko, riinyore. Ekero omonto agotebia ng'a oinyore bono, orete ekebiriti, igo kare nagotebia gose mbono nagotebirie oinyore? Kare nagotebia, naende iga agokoinyoria. Igo ekero amariko agoteba ng'a riinyore rituko ri'Esabato, igo emineti ng'a Abaisraeli aba mbatebigwe rituko eri ri'Esabato. Omanyete gochakera Genesis mpaka Deuteronomy, Esabato njatoire oo, Old Testament. Naende egachaka ase ababani aba bande, getabu nkeiyo getari gwatora Esabato. Gosoma ore. Riinyore rituko ri'Esabato. Riinyore rituko ri'Esabato. Orirende ribe richenu. Orirende ribe richenu. Amatuko atano na rimo okore Matuko emeremo yao atano na rimo yonsi. aye kora emeremo yao yonsi. Korende rituko ria gatano na kabere. Korende rituko ria gatano na kabere. Ne rituko ri'Esabato. Ne rituko ri'Esabato. Riatananetwe na Nyasae oo. Riatananetwe na Nyasae oo. Ase rituko erio tokora Bono ase emeremo rituko eri yonsi. tokora meremo ende yonsi. Aye. Aye. Gose omwana oo. Gose omwana oo. Omomura gose Nario omoiseke. abakungu bagoichia ekanisa, batiga abana bakorisia chiombe. Baichia ekanisa, batiga abana bare ase chitibi, ng'a ekeburi kiambora, narora ng'a tiga abere abwo nyomba, mosuko nkorwa ore ekanisa onyore nere riria gwasogete iga asogete, agatiga etibi ekairwa. Igo ntoigwanane lakini? Aye gose omwana oo omomura, gose omoiseke, mokungu ochiche ekanisa, otige omwana omoiseke ogosibia ebinto ka, chianga chichanchariri, kumbe lunch noo tware kogenda, tokogenda bono twanyora chianga aa chichanchariri omochie omogima, ebituma iga bianekeire chigunia, ng'a oyio na omoadventista, ngokumia ore. Alafu. Nonya nomosomba oo. Nonya nomosomba oo. Omomura gose omoiseke. Omomura gose omoiseke. Basomba omanyete barabwo mbari gocha kanisa, naende mbari gotimoka sabato, ekiagera baise gotimoka esabato, igo gwachia gochia asara amatuko ane, eh, chisabato inye, igo gwachia gochia asara. Bono goika ere anya gokora, aye kore ekanisa, gokonya gotera, Mochakano Nyasae gatonga Esabato, eria akayesesenia, kayerwa as'abanto. Twagokire, twagokire, twagokeire rituko Sabato ya Nyasae. Aye okona kogokera Esabato ya Nyasae iga ekanisa, omosomba okare kogokera rituko rikareka, akona gotema chinsiaga, okona korageria chiombe, okona gokora gose ngikeria ebichuchu noo bire, chisamburi mbari mbari, erio aya noo ore ekanisa okonya gotera ng'a esukuru y'esabato ngiya mono asende, yaani ere engiya mono ase ore aye bweka, mosomba ere etari ngiya asare. Abauni bande noo bare, akoereria echirani obokombe. Omatebie ng'a aye bono torochi mambia ogotimoka, aye bwata obokombe chiera mogondo, na inche mambia ochong'e. Aye nomobwate ase ogende egesangi ekio, soma gochia inse. Gose chitugo chiao. Gose chitugo chiao, eeri tegenda egesangio, ebunda tegenda ng'a naye ochoegwe, nere etimoke, emanye ng'a rero ndiriri are Esabato. Gose omomenyi ore mwao. Gose omomenyi ore mwao. Naki ase amatuko atano na rimo. Matuko atano na rimo. Naro Omonene atongete igoro ase ense. Ebinto naro Nyasae akorete emeremo. Na chinyancha. Ee bono. Na bionsi ebire imeo. Ee. Agatimoka ase rituko ria gatano na kabere. Agatimoka ase rituko ria gatano na kabere. Ase ayio Omonene agasesenia rituko ri'Esabato. Agasesenia rituko ri'Esabato. Akariatanana ribe richenu. Akariatanana, akarikora rikaba richenu. Naende nacha konyora iga. Aye nonya kwometie omotwe ng'a bono rende ebuku ero nabo yateba buya, ng'a lakini rende tiga ndabe iga iga esende, nonye inde omoadventista rende nonya tindi gotimoka sabato buya, ng'a rende ngocha goika ande ase nkorora, omaete, egento bibiria ere, teikobisa. Egoteba ng'a onye komanyete. Naende tokora buna etakeire, ebibe okogwakwa ebiroro se. 12 verse 47 Luka. Na baria batamanyeti, na barabwo mbakwe, lakini mbikoreng'ana ebiao. Buya bono. Naende omosomba oria Eh. omanyete ogwancha kw'Omonene oye. Omosomba oria Omoadventista omanyete ogwancha kw'Omonene, ng'a agatimogete rituko ria gatano na kabere, takoreti kende, omanyete buya, lakini ere ogokora, oraonie mambia omanya gocha ekanisa, nki gegocha koba? Na tebeka ang'e. Naende tebeka ang'e. Gose gokora ogwancha kwaye. Gose gokora ogwancha kwaye. Nakwe ebiranya ebiroro. Iyo gwakwa ebiboka ebiroro se. Korende oria otamanyeti. Bono oyo otamanyeti, naende igwa, ogotamanya oko nkori ng'a nkwana koigwa korandia, nkwana korora buku, tari ogotamanya bosa igo ng'a oo mbetie osiereretie eki kera ki kende. Naki ekogera Mathayo agoteba ng'a naende amang'ana aya amaya y'oboruoti narandigwe ense yonsi, na ase ebisaku bionsi koba kirori. Ekero amang'ana aya agokwanwa, nonyaigwete. Ekero amang'ana aya agokwanwa, nkorigereria ore ebuku gwasoma. Erio ki kebe? Ko ere okorire ayagwenerete. Bono oyo otamanyeti, lakini okorire ayagwenerete. Agoakwa, Eh? na Aye Mose, kwebiranya ebiroro. ki eki naende gwachakire gosoma? Agoakwa, eki ngento ki bono? Ogoakwa. Aye. Ogoakwa, Eh. na kwebiranya Na ebiororo. kwebiranya ebiororo. Kera oyoeirwe ebinge. Bono oyoeirwe ebinge, Korwa. nabiganigwe ebinge. Aye noratigere igo. Igo onye gokoba Omoadventista, otaikoigwa ase Esabato ere ochie gochia, aye nse. Lakini onye omonto okoba, totebe buna bono abanto baria batari gosoma ebuku, karatiga aba bagosoma, batari gosoma, barabwo nebiororo, kiagera mbamanyeti. Lakini abanto bamaete gosoma ebuku, naende babwate ebuku, naende babwate amato agotegerera, eh-eh, aye nse. Naende omanyete egento gekongokia, na tonya gopinga ebuku, chingaki ngoika chire gocha automatic, 29 verse 24 Isaya. Erio abwo basirire. E, eh, Mose. Erio Eh. abwo Eh. basirire. Eh, terikiri igo. Erio abwo basiririe. Oh. Buya bono. Ase omoika. Ase omoika. Mbaegwe okomanya. Mbaegwe okomanya. Na abwo bakwemurungania. Na abwo bakwemurungania ekero bakoigwa amariko agosomwa, bakoigwa buna bataigweti, nki kegochia koba? Mbanche amaorokererio. Iyo bagwancha amaorokererio automatic. Igo aye gokoigwa ring'ana ria Nyasae rigosomwa, kwanya kwemurungania, kwaigwa buna otaigweti, riakogaragaria, yaani kwarora ng'a oyio bono ogosoma nere ore bobe, omaete iga egocha goika bwanche ring'ana ria Nyasae automatic buna ecomputer. Haleluya! Igo onye kore omonto otimogete esabato bosa igo otamanyeti eki esabato emineti, egocha goika bono bwanche ebeterereti. Igo baria basiririe, Nyasaye nkobakonya are. Omanyete Bibilia egontebia ng'a amato ane kwayatinoire 40 verse 6 to 8 Psalms. Okay, 40 verse 6 to 8 Psalms. Ebing'wanso. Ebing'wanso. Na ebiruegwa. Na ebiruegwa. Tobiganeti. Tobiganeti. Korende amato ane. Korende amato ane. Kwayatinoire. Kwayatinoire. Ebing'wanso bigosambwa. Ebing'wanso bi'ogosambwa. Na ebi ebibe. Na ebi ebibe. Tobiganeti. Tobiganeti. Erio ngateba. Daudi agateba. Rigereria nanchire. Rigereria nanchire. Ase ebuku. Ase ebuku. Nigo erikire Nigo erikire aya ngwenerete gokora. Aye Tiga amang'ana Nyasae. y'okonakwebachera ebuku. Aye igwa keria ebuku yateba, boria Omonene ng'a Omonene nkonye, erinde nainche eke naigure korwa ase ebuku, inkebwatie. Tari eke nkoigwa korwa ase omonto, lakini eke nkoigwa korwa ase ebuku. Omanyete, Bibilia ebwate amang'ana atato, Revelation 1 verse 3, amang'ana atato. Revelation nokomanuka, eyemo ebungo bitato. Nasesenirie. Nasesenirie. Ere oyogosoma. Ere oyogosoma, ogwesomera, kiagera oirwe amaiso y'okorora, oirwe obong'aini bw'ogosoma na komanya ng'a ring'ana eri ndiriri. Naende. Na abwo bakoigwa. Na abwo bakoigwa. Amang'ana. Tamaeti gwesomera, lakini ekero rigokwanwa, ingotegerera are, naende oigwa. Amang'ana 'obobani obo. Amang'ana 'obobani obo. Na kobwata ayarikire Na oo. kobwata. Bono ring'ana ria gatato nokobwata. Omanyete nabo orasome, nabo orategerere, tobwata. Bono na kobwata, inki gekworokia ng'a nkwabwate amang'ana arikire ase obobani bw'ebuku eye? Ebikorwa. Nabio bigotangasa ng'a oyo naigwa. Buna bono abang'ina mbare babwate abana abanene, agoting'ia epigipigi emesigo koruka rituko ria esabato, yagenda Ena, yagenda Nyamira, yagenda gose Nkatiani, orwo ere oirane ekanisa. Ng'a bono abana ba rero, nkogamberwa bare, nobatebia igoro y'esabato nkoigwa bare, onye omong'ong'o noro otaraigwa igoro y'esabato, nomong'ina oyo. Ee, Jeremia 17, verse 20 gotirimboka, Gurube tesoa, gose tekora ng'aki? Tesoka. Lakini kwanyora osokiri, ng'a bono omaete nare konyara, bono oma kanya kweberereka. Mwenyezi Mungu awabariki. Tata Nyasae, mbuya mono ase eng'encho gwakwanire amo naintwe ase eriogi rikoigweka, mbuya mono ase eng'encho Omoika obekire amang'ana buya buna are ase amariko. Twamanyire ng'a Omonene ekero ogotoma Jeremia akwo amotebetie tabaise kwoboa akwane keria oramotebie. Bono Omonene twasomire amariko amachenu, twasabire amang'ana aya asoe ase chinkoro chiaito, erinde atokerore, erinde atokore boyia, erinde ekero okoirania oboruoti bwao, bwenyorere abange ase rigesa. Ekero naende toragende ase egepindi kende, twaborire igoro esange amo naintwe. Bono kwana amo naintwe buna orarere abe buya asore, nakwo ogosaba ase Yeso, oyore Omotoori oito. Get the point, take a step forward.